Ta ku baluartenan i figuranan markante. Historia di Boneiru dokumentá pa futuro. Ata bo chèns pa edukashon. Sintonisá BQ. Konservashon di nos historia. Sintonisá BQ. Orguyoso di nos herensia. Publikashon di hopi kerensia. Artefaktonan balioso. Medionan den naturalesa. Edifisionan monumental. Tur ta haña atenshon. Edukashon di nos historia. Oyente, televidente bon dia. Bon bini na bo persona despensa bo programa Beku, programa di tur mainta, tur djasaber mainta. Programa di cultura, di historia tambe un programa di naturalesa cu nos ta ei tur djasaber mainta pa presenta oyente e programa. Anto nos ta saluda nos hendenan den suite esperando cu nan ta ei. I nos ta hasi e rekorido rònt Boneiru pa duna nan nos salido, salido, su saludo di awe mainta. Anto nos ta bula frontera bai saluda nos hendenan rònt mundu pa esnan ku ta pendiente. Anto nos ta lubida nos amigu piskadónan ku ta riba laman, hendenan ku a bisa mi ku tur djasabu nan ta skucha i nan a haña e programa di dos siman pasá sumamente interesante. Awe nos ta kontinuá pasobra siman pasá nos tabatin otro tema. Di tur manera, un felis diasabra. Chon Mor, bon dia. Bon dia Buis, bon dia nos invitado Boris, bon dia. Di mi parti tambe un saludo na tur nos oyente televidentenan rond Boneiru, principalmente di Andriol kaminda kurason di Boneiru ta bati. Nos ta bula frontera manera Buis a bisa y riba tur angulo di mundo mi ta kere nan mester tin un hende ta scucha bek awor aki. Y awe trobe nos tin un djasabo interesante ora mi a lanta mainta mi a hala cortina mi a mira sol a bria mi sa por ta ayera un stof y awa pasa temporada den madruga net mi wowonan ta abri awor ei. Pero e tera a seké manera nada a pasa. Pero esei no ta kita si ku nos nos tópiko di awe ta bira un tópiko hopi interesante trobe meskos manera kustumber. Danki Chon. Nos invitado, invitado Mauro bon dia, kon ta? Bon bon dia, danki. Ta bon, mi tambe ta di hendenan di den pariba. Di den seit. Se ba cuinda mi caba. Pero ya, awe nos ta bai sigui riba pro riba e cos. Mi ta kere tabata di un programa tocante hendenan cu di muri, di morto. Anto mi a bel den programa bisa cu ya Lo ta bon pa nos papia un tiki mas amplio riba henter e asuntu ei. Anto hasta mi a bisa ku pa mi e asuntu di papia tokante e topiko ei ta ñaña. Mi sa boso kòrda e palabra. Pues mi a manera eksagerá ku lo mi ta un sabelotodo riba e tereno ei, pero no ta e kaso. Tabata gewoon pa Hasi boso un tiki cayente bo bisa no ten homber ki mester bini den programa dus esei ta un tiki strategia. Si semper semper un tiki strategia ta yuda pa nos hasi programa mas interesante. Si claro. Pero nos no menciona bo nomber mi ta kere mayoria hende na Boneiru of pafo di Boneiru. Laat nos bisa rond e planeta ki conoce bo si. No, no, no. Na Rusia, na Rusia nan conoce mi. Tabata ke. No, no, nan conoce mi na Rusia. Ayera tabatin un un amigo di mi, un ex un ex alumno, el a bia di, oh, bo Arthur, mi ta mira bo riba TikTok, mi di TikTok? No, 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 ami no. Di si, bo ta riba TikTok, kiko i kua, ke se yo, mustra mi. Pero e tabata komo un programa di televishon, anto e programa nan a buta riba TikTok. Dus asina mi a bira un tiki konosí sin kuminsá. Pero bo por skapa, bo ta skapa de e tempo di awendia, bo ta skapa. Bo ta skapa, pero ya di modo di hasi. I ahorita bo tin ku wak ki bo ta papia, ki bo ta tres dilanti, pa bo haña bo ku laga nos bisa hendenan ku ta bai kontradisí bo, kaminda bo no sa pa ken bo ta papia. Bo ta kere bo ta papia pueblo di Boneiru via di un programa di televishon òf di Antia kaminda nan ta transmití, pero aparentemente e ta subi riba otro kanalnan i e ta bai rònt mundu i en bèrdat manera Ubaldo ta bisa por ta hende konosé mi pero mi no konosé nan. Sí, Boris, nos amigo di tur dja sabra, mor bon dia, kon ta ku bo? Bo ta ei? Anto awe nos tin un colega tambe di Boris. Boris tin un colega Nenny. Nenny Domacassé ora ke nan tende nomber mesora ta pensa di a musica. Ma ta claro. Pero ami ta pensa riba. Nan ta pensa ora nan scribi su fam mesora nan ta pensa riba Playa Pabou. Mi ta a mesora mi ta ami ta ami a muchi Playa Pabou. Si. Abo muchi Tera Cora, abo ke di muchi Antriol. Si, pero Antriol ku Playa Pabou ta hopi pegá ku otro, bo sa, no? Si, mi kier sa ku Playa Pabou ta den Antriol, bo sa? No, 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 no. No, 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 no. Bo mes ta bisa, bo mes ta bisa. Antriol Pabou ta pegá ku Playa Pabou. Pasobra Antriol ta Abo Antriol pariba, to? Antriol a kasi guli tur e kos ei, ke mi a sigui. Mi ta wanta pareu djei pasobra. No dikon dikon na Playa Pabou tin Felida tin Tilman tur hende di Antriol dikon no tene miedo no tene miedo no tene miedo kaminda djabou ku tur e kos no anto ku na Antriol Pabou ta tin hopi militar a biba no anto e militarnan tur ta todei of nan tabata Tilman anto nan a crusa frontera bai bai casa kendenan na Noordsaliña ke indiannan anto nan bo ta haya tambe den den Noordsaliña bo ta haya Everts Tilman ku tur e nombernan ei ku a bini di e militarnan ku a biba na Playa den den Antriol Pabou i bo ta haña nan tambe den Playa Pabou e Felida bo ta haña tambe e Tilmannan ku a biba nan i Antriol Pabou tabata tin un sentro no di di gobernashon i tabata tin un hospital einan tambe i tabatin un iglesia katoliko einan kaminda bo tin e Laga nos bisa e gruta di di Lourdes na Antriol Pabou e famia Winklaar, famia Stasi nan tur tabata envolvi ei den nan. Yepa. Dus. Ora bo toka ku e Winklaar si bo a drenta un area. Area konosí of area di peliger? Of area di peliger? Konosí, konosí, konosí no. Winklaar mi ta skucha basta rato pero nan tin por nos tin ku bai hasi un programa spesialmente di e tema aki. Di kua kua tema? Di Winklaar? No, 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 no. Nos famianan, nos famianan den e área ku bo menshoná aki. Sí. Nos a papia di Playa Pabou i Antriol. Antriol. Anto tin hopi hende konosí ku ta ku a biba den e áreanan aki. Sí, sí. Anto tin hopi kos, bo mes a menshoná un par awor ei, i di Playa Pabou ta tin nan ta konosí pa hendenan traha doi boto. Na Playa Boto tin traha doi boto, piskadó traha doi boto, ba kuinda nan trempa nan ta riba lama awor ke. I tin hopi piskadó, bo tin e famianan Margarita, bo tin e famianan Krane, bo tin e famianan Nicolas por ehèmpel, i bo tin e famianan otro ku a bin biba den Playa Pabou tambe ku ta Felida, Tilman, Martes i Boezem. Tambe ku ta bini di e militarnan no ku na Playa Pabou tambe tin buzum i bo a haña despues ku Playa Pabou a bini yen hende a yen imigrante no a bini di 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 Rincon di Antriol di Tera Kora tambe a bini bo ta haña ku por ehempel famia Martijn. Ta un persona di di Tera Kora ku bin den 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 playa òf den Playa Pabou òf ku tin un desendiente di di Tera Kora Martijn. Anto nan ta mará tambe kisas ku famia di Nenny ku ta doma kasé. Dus tur e tipo di kosnan ei nos por saka afó masha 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 rápido, masha lihe, un ta un ta un ta kosnan deskonosí i. Bo ta haña ku ya, pero e tópiko ku nos ta papia di, ku nos ta bai papia ta di ta di morto, no? Sí, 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 nos ta bai un bek, pero No, nos ta bai muri, muri sí, no? No, no, nos ta bai muri. Komo ba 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 toka e e parti ei di di e famianan òf di e área ku nos ta papia dje anterior Playa Pabou, a mi haña sumamente interesante pa un bia nos pone un un programa. Anto, loke ku bo a menshoná awor ei di e diferente famianan ei, tin nan ku a bin direktamente i otronan ku a muda djeinan, i bo a menshoná Tera Kòrá, Don Makasé ku Tera Kòrá, kòrda bon, den Tera Kòrá nos a pone un kaya Ignes. I nan Don Makasé pa komo un di e promé habitantenan di, pero den Tera Kòrá bo no ta bo no ta haña e fama ei mas. No, bo no ta haña e fama ei mas. Bo ta haña, bo ta haña ku e. E ignes ei tabatin mas yu, no? Anto despues ku a bini abolishon, a bini otro tipo di fam. Pues bo ta haña e Domacassé mas den Tera Kòrá, pero bo ta haña su desendientenan sí ku tin otro tipo di otro fam. Pero bo ta haña ku di e e e Domacassé di Playa Pabou ku nos konosé e E meneer ku ta kasá ku un di yunan di Shaki, ku un ruman di Nenny, a skibi tokante famia Dombakasé. Anto e ta bisa ku Dombakasé ta a bini for di for di Indonesia, for di tur e lugánan ei. Tin un buki, un buki. Tin un buki di famia Dombakasé. Anto el a el a skibi tokante esei. Anto nos tin hopi mas tokante di famia. Si despensa. Si. Tin un oyente. Oyente bon dia, bo ta den aire. Bon dia, bon dia, bon dia Bubu. Tjò, bon dia. Bon dia. Bon dia. Encuesto, bon dia. Ah, Bubu, tin den programa hopi mi tene, bo ta bisa con e fam di Koe Tere Koranan. Pero te dia mi a tene programa televishon e juffrouw Boekhout, esun a kanta den doblede tambe bisa e ta Famia Tera Kòrá o den Tera Kòrá mi ntende boekhoud yunga o bo spera un splikashon ya ku e programa den gana un splikashon di e boekhoud di unda e bini di Tera Kòrá e mucha muhé kanta den doblera el a bisa ki di e ke ta di Tera Kòrá. Exactamente, e ta e ta boekhouder. Boekhouder, Boekhoud ta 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 yanchi na kaminda ta tin ichi ku chaya ku ku nesakinan na entrada di Tera Kòrá pa di pariba ei. Esei ta boekhoud. Anto boekhouder ta esun ku ta aserka den e programa. Ku a splika ku e ta di tera kòrda su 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 roots ta su desendiente ta berdad ta Norba Domacassé. Korekto, mi a tende bubu na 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 radio bon. Ok, danki bubu, felis dia. Si, danki. El a el a splika hopi kla tambe ku kon e e famia ei a resulta einan paso e e kuater yunan un di nan a bai Kòrsou òf dos a bai Kòrsou ku ta e tata di dje ku e ruman Ricky e ta referí na Ricky Ricky anto un a bai Aruba anto e otro un a keda Boneiru fecha ei ke men e kuater ruman homber ei e boekhoudernan anto bon di mes esun ku a keda na Boneiru nan no tin yu esun na Kòrsou nan tin diferente yu anto. Esun na Aruba tambe tin tin diferente yu anto akinan kaminda ku antes ta kas di mi wela un di nan a traha su kas riba dje awoki ku ta Henk Boekhouder hopi hende konosé akinan tambe pero el a biba hopi aña na Hulanda anto Norba òf su rumannan antes ora nan ta tin sa asuntu di tereno òf pa di famia nan sa bisa ku mi mama. Sí, no? Pasobra mi mama su ruman ta kasá ku eseinan nan wela. Dus Ok. e tin un un tiki nos ta bisa un laso familiar pasobra ku ora ku tur e famianan a muda bai Kòrsou mi mama ta manera un sentro ei nan e ta paga e tin atendé e tereno di ken e ta atendé e kas di ken e tin wak kas di kua kinan Sí. pasobra e nan no ta na Boneiru mas. No. Dus Pero si. esei e mucha muhé a a referí na Splika. dje. No, pero esei ta normal ku bo ta haña den un den un sosiedat kaminda ku e parti sosial, solidaridat i responsabilidat ta ta un ròl hopi hopi importante ku bo ta kuida otro i bo tin e responsabilidat pasobra bo ta sali for di e punto di bista ku bo ta forma parti di un komunidat i e parti di komunidat ta basá riba e parti familiar. Anto esei ta hopi importante den historia di Tera Kòrá. I di tur bario, di tur bario mes, pero bo ta haña ku Tera Kòrá su fuentenan ta bini for di Rincon, pero tambe for di Playa Pariba. Bo ta haña ku famianan ku ta biba den Playa Pariba, por ehèmpel si bo haña famia Boekhout i famia Boekhouder, nan nan sentro ta normal di Playa Pariba. Nan ta nan a muda bai i hopi biaha ta resultá ku nan tabata traha den e parti di agrikultura. I ku Tera Kòrá ta un área hopi hopi amplio pa e parti di agrikultura i krio di bestia. Anto esei ta bo ta ku hopi hende a bai den e situashon ei. Pero bo ta haña tambe di di Tera Kòrá ku influensia di Antriol pariba tambe a drenta den Tera Kòrá. I ku bo ta haña ku bo ta haña e kaya masha importante mes Pos di Amor kaminda ku ta tin un sentro einan kaminda nan ta bai piki awa na e e e na e e molina no pero ta tin mas molina den e bisindario. Si si na Nikiboko bo ke men. Na Nikiboko ku ta krusa bai Tera Koral. Si. Ok, Arthur, manera mi menciona, nos tin bai haci un programa di esey, pero awe nos tin e, e, e tema cu nos... Awe ki dia nos ta haci programa, meu mano? No, otro siman. No, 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 no. Pero cu nos mester skibi nan, traha un buki, e ta bai dura, e ta bai dura, ay, bo ta kere ta sali prome cu Pascu. No, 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 no. No, por ta ta Pascu y Resurreccion, no? Bo a kere Pascu di gracia. Mi no a tene cuenta cua di Pascu, no. Pero nos lo tin ku bai hasié, bèrdat sí, pa motibu ku asina tantu kos interesante ku nos ta papia di dje, anto ya, e hopi di nan ta keda grabá, pero tin nan tambe ku nos ta papia di dje ku despues ku bo a papia di dje el a kaba ta. Sí, bèrdat. Pero dos siman pasá nos a kuminsá e programa kuné e kuenta di ku Durante mi lèsnan di komptabilidat, un di e dosentenan a bin ku kuenta di murimentu. Awor, si bo ta siña boekhouden ku kos ei, ta ki bo tin di hasi ku murimentu? Ta biba bo ke biba pa bo konta. Konta esena. Sí. Anto, e kos ei mi a bin papia di dje. Tin un oyente. Oyente, bon dia. Bo ta den aire. Bon dia. Ta papia ku George Cultura. Bon dia George. Mi ta kere laga mi abri e programa Spirit aki pa motibu ku mi te konta un kos ku a pasa masha interesante. E kos aki e persona aki a muri na diesnuebe ochenta i shete, anto na diesnuebe nobenta i kuater el a parse na mi kama na Washington. E su nòmber ta Chadó Offerman. Anto mi ta kòrda dia Chadó a muri e no ta tin un kòrtá na su kara. Anto el a parse na mi kama, el a bisa mi, Bai seka su yu hòmber, bis'é bai seka Papa Albertus buska dos kani maishi, anto e plu ku nuki tanki Benturo paso awa kai bintisinku, bintiseis, bintishete, bintiocho yüni. I bèrdat, awa kai bintisinku, bintiseis, bintishete, bintiocho yüni, i e amo a haña dos kani maishi, el a plu e kunuku i e kunuku a pari bon. Pero Chadó muri fe 87, te na 94 e kos e sosodé. Danki. Oh, interesante, no? Sí, George, danki pa e pa e informashon aki i ta típiko algu di despues ku hende a fayesé kiko ta pasa ku hende ta aparesé serka bo den soño Of ku nan ta duna señal ora bo ta na bida ainda of den dia ainda ku bo no ta drumí. Tur e tipo di kosnan ei ta partenan kultural i si bo tin laga nos bisa habrí pa tipo di laga nos bisa spiritismo asina bo por konta e kosnan ku a pasa ei. Natural lo tin hende ta bai bisa bo ta konta despues. Di loke ku a pasa, anto bo ta traha un storia, bisa ku tal kos ba a sosodé. Mas kloppend. Si, bo ta hasié kloppend, mas koko den e les di di boekhouden, je moet het kloppend maken. Toch? Pero tin tin bia no, tin bia bo ta tin tin bia òf por bisa kasi por bisa kasi tur hende ta pasa den sierto partinan asina. Tin ku ta duna atenshon na dje, tin ku ta ta wòri, tin tin e ta pasa e ta preokupá. Por ta si el a bai preokupá ku e pida ki pone ya, pone aki, e ta saka algu. Ta mesun kos ku laga no bisa un hende ta bisa bo tene ki oh mi a kumpra un number ayera, oh mi a sali kiko, oh mi a pens'é asina, mi a komuniká esaki, pega esaki ku esei. Hinka esaki den otro, pone break esaki, trek af, pone sega. Lo me saka esei. Bo ta comprende? Ke men. Bo, e ora bo ta, bo ta, bo ta hasi loke nan ta bisa den, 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 den matematica, bo ta hasi calculacion, no? Si. Bo ta calcula tal cos, bo ta bai bisa kico hasi cua. Si. Pero, Pero den wak. ta preocupa. No, ni no ta preocupa, pero wak si tin hende. Por ehempel, mi ta na bo un, mi ta na bo un ehempel. Ami, ami a nase seis di oktober diesnuebe sinkuenta. Ma si 75, 75 aña poko dia ei, dia seis di oktober. Awel, kiko pasa? Un persona bisa, ah, Arturo Balsei, mi ta kumpra e number ei, i en bèrdat e number sali manera ta sero seis shete sinku. Si, si. Pero mi ke men. Mi ke men di ta suerte. Sí. Òf mesun kos ku bo por haña tambe un hende den famia muri, ora ku e hende a tende ta bisa, Ombu, ta p'esei ayera mi wowo ta balia, mi wowo rèks ta balia òf wowo links ta balia. Ombu, ta p'esei mi a mira un sueño ta pasa aki. Tin, tin, tin e kos a drenta kultura di e lugá, kustumber di e lugá. Anto esei ta hasi e Parti na e poco interesante bo papia riba nan. Sí. Pasobra No, pero bo ta. tin cosas pasa asina cierto tambe bo ta bisa e e. No por ta otro. No por ta otro. Sí. Bo comprende? Pero bo ta haña cu, por ehempel, ora bo wowo ta balia, nan ta referi na bo ta bay mira un hende nobo. Bo ta bay mira un hende straño, bo ta bay topa un hende straño y ora bo topa un hende despetante bo ta bisa, ah, ta p'esei mi wowo ta balia. Pero ya, por ta bo ta tin un infeccion na bo wowo. Tur e tipo di cosnan, pero bo ta asocia nan cu otro, no? A base di e loke ta biba den e cultura. Cu nan ta bisa, ora bo wowo ta bali, bo ta mira hende nobo. Y ora cu bo ta sinti cu hende ta bishita bo, of bo ta wak señal, bo si awora aworo bula drenta un barbulete, nan ta bisa, ah, ta. Señal di morto, barbulet di morto. Pero esei no ta algo di di Boneiru so of di Caribe, pero ta rond rond Europa bo ta hañ'é y na Merca tambe bo ta hañ'é mesun cos. Esa esei ta mará na cierto grupo cu a bini cu di hendenan cu ta biba cu naturalesa. Pero barbulet di morto bo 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 wak cu ta den luna di november, december bo ta haña nan na cantidad. Te tempo bo ta haña nan e ora nan ta nan ta sali fo'i Bo ta haña ku nan ta bini. Pues e ora den januari, februari òf desèmber, januari hopi hende lo muri pasobra e e barbulètnan ta bishitá hende, barbulèt di morto. Dus e den e kultura di nos tin tur e tipo di señalnan ei ku nos ta haña. Anto esei ta nifiká ku nos bida Ku nos bida den un setting kultural, hende ta importante pa nos. Anto si hende ta importante pa nos, e ta biba ku, laga nos bisa, ku naturalesa. Ku bo ta nase, ku bo ta fayesé. Anto den esei, den e kultura bieu òf den e temporada bieu, bo ta haña ku e partera. Tabata e figura sentral. Pasobra e partera tabata yuda e mama duna lus, pero hopi bia e partera tabata esun ku ta prepará e persona ku muri. Sorry Arthur. Oyente, ku ta den aire? Bon dia, bon dia, feliz djasabra. Bon dia. Bon dia. Ah, djasabra un tiki seku tin un nada, un monte este awa na camino si. E no? Si. Tin señal? No, no, por ta den e siman no ta drenta aki. Anda, tuma ke te buriku ta mira para kara pa bo. Si, mi ta mi ta konta un kos ku a a pasa mi poko tempu ei. Dos dia promé ku Mary a bai sosegá, Mary Chinachú, pasó mi a kòrda tempu ku Lando na bida e bisa ata e ora ke topa mi semper ata e mihó amigu di Lando, Lando e bon amigu di Lando, esaki mi ta gos'é, ta bon amigu di Lando. Promé dos dia promé ku el a bai. Mi ta den kushina ta hasi un koi, prepará kuminda, e por di dilanti nan tur ta será. Nè mi mi ta bai stende stof pa mi prepará mi tende e porta di di sala klòp. Mi di ta ken por bin mèdia na por di hende awoki na awoki mi ta kushina awoki. Hende ku hamber. Ora ku mi sali habri porta wak nada, niun hende. Despues dos dia mi a tende ku ku Mary a bai. Yeah. Si, si. Pues ata. Ok, bo. Si, danki, danki pa e esai. Hopi bia tin hende ku ta bisa nan ta nota señalnan ora ku un hende ta muri òf ora ku algu ta tuma lugá. Sorry. Tin tambe e hende ku nan ta bisa e kinipí di morto tin hende ta lanta ku marka na nan kurpa nan ta bisa e kos ainda ta ayera ta un hende ku ta muri nan ta por ta nan ta di un hende muri así. Sí. Ta tal y tal hende a bishita mi den manera e la la kini pi mi mi den mal drumi lanta ku marka na mi kurpa. Sí. Marka ku mi ta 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 tin au ya. No, pero esei ta e partenan ku ku e siensia ku a nase for di e kultura ei ku tin sierto señalnan di kosnan ku ta bai pasa. Meskos tambe nan nan ta prone pronostiká awaseru por ehèmpel. Òf kiko ta bai sosodé, kiko ta bai tuma lugá, kiko bo mester aktua, ki ora bo mester bai laman, ki temporada no mester bai laman. Ki ora bo mester kòrta mata, ki ora bo mester pela. Korekto, si. Anto si bo wak bida di laman ku nan ta bisa den temporada di kuaresma bo no por bai laman pasobra tin i en bèrdat hopi si bo wak e statistikanan bo ta haña ku den temporada di kuaresma tin hende a fayesé òf piskadónan òf hende ku a bai landa a hoga i tur e tipo di kosnan ei nan ta relatá na e temporada ei. Pero manera manera mi tres dilanti ku bida i morto ta den e kultura. I awendia a saka e henter e parti di fayesimentu a sak'é for di den e konteksto ei. Anto a hink'é den un parti komersial ku tur e tipo di kosnan ei mas moderno. Loke ku tabata tin ántes tambe ku si un hende ta bai fayesé òf òf e ta muribundo, bo ta haña ku tin tin kosnan ta sosodé den e komunidat. Awendia si bo ta malu ta hiba bo hospix òf unda òf unda ta saka bo for di. E rolering. Si. Anto e ta e ta bira algu komersial ku bo tin ku paga p'e pero bo ta haña tambe ku tin awendia nan ta yama mantelzorg pero e tempu e tabata eksistí kaba. Anto nan ta kuida e e hende pero e e punto esensial ta ku bo ta kuminsá ripará ku den e bida sosial tur hende tabata pone atenshon pa otro. Anto si yega un sierto momento ku nan ta ripará ku tal hende nos no ta mira. Ta kiko ta kiko ta pasa? Anto ora ta bini ku pero tal i tal hende mi tin hopi tempu sin wak e, ta kiko a pasa? Anto ora Bo ta bai puntra e famia, nan ta bisa, no, e ta, e ta malu, e tin un, un caintura, e tin masha ke ku kua, ke se yo. Pero esei nan ta personanan un tiki edat un tiki haltu, no? Pero bo tin ku wak tambe e temporadanan na ki edat un hende ta fayesé, e, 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 e averahe. Anto, ora ku yega asina leu ku ta bira mas konosí ku e persona tin un malesa, ku e malesa ta inkurabel, ku e ta, e ora e hendenan ta kuminsá bishitá, bai puntra kon sigui, kon ta bai. Anto ora bo ta haña den kas di e persona un aglomerashon di famia, di amigu, i te ku ta yega un momento ku nan ta bisa, ya, E persona ta hopi malu. Anto nan ta bini, nan ta sinta, nan ta konta chiste, nan ta hasi tur loke ku tin ku hasi. Pero tin par di hende ku ta bishita e persona ku ta muriendo, otronan no por yega serka pasobra nan ta bisa su kondishon ta asina malu ku mi preferibel no no yega serka. Anto Ta ta sosode ku na un momento e kos ta bira asina ferfelu pa hendenan ku ta kuida i pa hendenan ku ta keda bishitá ku laga nos bisa ta tuma un momento di eutanasia ku e persona muribundo ei ta tin hende spesial ku ta perkurá pa e yama yo. Pa tuma despedida den mundo aki. Anto tin personanan ku den nos kultura tambe ku e parti di di muri di di bida i morto ku bo ta haña un kontra. Mi no sa ku boso tabatin un kontra ku boso yega haña un kontra. Mi mi nos na kas di Elisa nos Nos no tabata tin kontra, pero mi mama yega i konta nos si ku bo mester haña un medayon pa bo hinka den bo kamisa ku un preke pa protegé bo. Anto esei ta sosodé ku si di un hende tin un kontra, anto e ta e ta e ta bai muri ku nan ta ripará ku na un sierto momento e persona ku ta muribundo ei ta papia di ayera mi a bai waf por ehempel pero ta riba cama bo ta durmi como ta bai waf bai haci kico anto esey ta e aparte di e cosnan ke ta conta cu ta e ta recorda kico la haci den su bida anto esey tambe ta un parti laga nos bisa cu awendia nos ta papia di Alzheimer paso e e e memoria largo ey bo por cord'e. Anto bo ta rebibé den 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 bo den e momento ku bo ta drumí, ku bo ta muriendo ei. Anto e ora e nan ta relashoné. ku e ta kana bishitá hende. Anto esei nan ta yama ku ta e bishita, ku e ta tuma despedida. Anto ora ku yega asina leu ku nan ta bisa hopi tin basta, anto nan ta e persona ta drumí riba kama, anto e ta drumí òf riba un zamba manera si ta na kunuku, anto e tin un kushinchi. Pa e por hala rosea trankil, anto e manera di kaba ku su bida ta di kita e kushinchi for bo'i su kabes. Anto di mes e ta stek. Anto esei ta bota ku hopi bianan ta bai bai wak bisa ku en bèrdat ku el a fayesé, anto ora ku yega asina leu ta manda buska e tempu ei un dòkter pa bin konstatá morto i tambe e voorles. Na Boneiru ta tin un persona voorlees masha konosí, Jacinto Pauletta. Anto e ta hendenan ta kuminsá bisa oke el a fayesé tal i tal, tin yoramentu pasobra na e momento nan ta kuminsá papia di ken e persona ta, ki tipo di hende tabata ta den e Tin hende spesial ku pa bin yora, e yoradónan di morto, i bo mester hende tambe ku tin mester pa prepará e morto, pa bin laba morto, pa prepar'é pa hende ku mester traha kaha di morto pa hinka e persona den. I na e momento ei bo ta haña bo ku den e momento di di malesa ei ku ta yegando su final, ta kuminsá hasi preparashonnan na na kas, di kumpra bela, di traha mortaha, di buska hende pa kuminsá traha kai morto, buska pa traha buska palu pa traha kos ei. Anto tin hende ku tabata miembro di un sosiedat, sosieteit, anto e sosiedat ei kaminda ku tabata paga pa bo haña kaha ku tur e kosnan ei, ta kuminsá bini den man di e di e voorles ku tin ku bai hasi tur e trabounan ei pa abo pasobra abo mes ku ta di kas ta bai sinta den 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 huki di di duele bo bo ya bo no ta bo no ta apto pa hasi nada mas anto tin hende ta bin yuda bo bin traha kofi bin parti buskuchi tin hende ta parti siga òf sigaria ku tur e kosnan ei pero bo mester buska un hende pa bin laba e morto Pasobra e e persona ei tin ku nan tin ku der'é dentro di bintikuater ora ku tabata un lei. I e lei ei te ainda ta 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 vigente na paisnan árabe. Si bo muri mainta tardi mester mester derá bo, bo no por keda hopi tempu riba riba e mundu aki. Anto ora ku e persona ei fayesé. Promé ku esei, ku ora ku e ta na bida ainda ku e no hala su último rosea, e nan ta papia kaba di bo ta bai bo ta bai bishitá, bo ta bai kompañá. Anto ora ku yega den fase di morto, nan ta bisa bo ta bai kompañá morto. Anto ora ku e persona muri, den e tempu kòrtiku ei di e anochi ei òf e atardi ei, promé ku nan promé ku nan prepar'é pa hink'é den kaha ku tur eseinan, nan ta papia di biloria. So biloria ta nifiká ku bo ta pap ku bo ta presente na e e e e morto kaba. Pero promé ke esei ke ta na bida bo ta den kompañamentu di di morto. Anto esei nan ta sosodé anto tin hende spesial ku ta bin prepará ku ta bin laba e morto i nan ta usa e tempu e tempunan aya manera nos a komprondé nan tabata usa sierto blachinan di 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 mata Ku pa hinka den tur e buraku di e persona, orea, nanishi, boka, tur tur e tipo di kosnan ei, anto ku kalki. Nan tabata gusta kalki pa tur pa tur kos keda intakto. Anto pa e kurpa nan tabata usa laga nos bisa awa ku ku kriolin pa laba e kurpa. Pa e keda, laga nos bisa, intacto pa protege dentro di e binticuater ora ei. Pero despues di tempo nan no tabata usa criolí mas, nan tabata usa binager cu catuna na lugar di blachinan, nan tabata usa catuna y cu cu tipo di knoflook tambe nan tabata usa pa prepara e persona caba nan ta bañ'é anto pa bistié su su mortaha hink'é den e e caha anto e caha nan nan no tabata bay misa of awendia tin un lugar special nan na na cas mes tabata keda anto e caha mester ta e pia. di e di e persona ku a fayesé mester ta mustra na e parti oost kaminda solo ta sali anto su kabes mester ta na e parti west. Anto e tapa di e kai morto mester ta kologá patras di kasnan ei. Anto bo mester ta hendenan ku ta bini pa pa tuma despedida mester pasa rònt e kaha anto tin un tin un saku òf un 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 teblachi òf algu un makutu ku ku feneta e feneta mester un tiki feneta un tiki grandi ku ku kabes no e fenetanan chikitu ku nos ta usa pa hendenan ku ta snijru no ku ta ku ta rei un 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 Feneta ku tin un bòl rondó. Sí, esei ta esun spesial pa esei. Anto ora ku e persona e fayesé, ku nan ta prepar'é, ta ta bini un un persona spesial pa ruim op tur kos, tur paña, tur tur kos ku e persona a usa, e klechi kama ku korchon, ku kosnan ku el a usa. Scotter, Kanika. Kanika, tur e kosnan mester akulminá nan pa hisa benta afó. Anto e pañanan ta benta nan na ta dal nan na kandela. I eseinan ta kosnan ku ta sosodé i kaminda ku e persona a fayesé ta sende den huki di e kamera ei un bela ku tin ku keda ocho dia, ocho dia sendé. Anto esei ta nifiká ku ora ku e persona fayesé ku a tuma despedida ku a ta bisa ta tal ora pasobra e forles a bai regla wagen a buska hende pa koba den Santana a buska pastor a hasi tur e tipo di kosnan pa bisa tene tal ora kos tin ku pasa anto na boka pa boka ta anunsia ki dia ki ora ta tin entiero i ke mester ta ei anto bo ta haña ku Nan ta bai buska hende pa koba buraku, pero den e sosiedat ku bo ta paga, hende ta bin wak tambe ku e ta bin midi ku bo a kobra e buraku di shete pia. Pa bo haña, bo bisa no ta el a kobra sinku pia so el a kobra se. Pero e tin ku hasié, anto e. E tin ku haña un rekompensa, e tin ku haña un bòti ròm, e tin ku haña mas kosnan pa e hasi e trabou. Pero e ora ku e persona ku nan bota, e persona ku a fayesé ke bai den kaha di morto ku nan a bot'é di di wèst, di oost pa wèst, bo tin ku wak tambe kiko ta bai pasa. Ku si e e e persona ei e no ta bon prepará, bo paña ke ta bai hala rosea. Nan ta bisa ku morto morto hala rosea. Pero pero ta sosodé un momento ku e ta respirá aire, no? Aire di di su kurpa, su su e kurpa ta ta shrink, ta bai den otro, anto e e aire ta sali. Pero. Tin un otro parti tambe ku si e persona tin un malesa hopi hopi fuerte den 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 su tripa ku tur e kosnan ei, e airu ku ta sali por tin un oló desagradabel. Anto nan ta bisa esei ta baf di morto. Anto bo tin ku sòru pa bo no ta den e bisindario ei pasobra e ta hasi bo malu. Anto e tipo di kosnan ei nan ta bisa ku nan ta bai splika ku hende lo A bini, morto cuminsa traha, morto haci kico, morto haci cua. Pero esainan no ta berdad, ta esainan ta storianan, pasobra den den curpa di e persona cu a fayece, si e no ta bon prepara, e airu ta sali, e tipo di cosnan ey. Anto, kico ta pasa? Nan ta bisa cu e morto ta cuminsa traha, pero no ta berdad, ta den bo curpa mes tin hopi bacteria cu ta sor pa Come bo bo tripanan anto e tipo di cosnan ta pasa pasobra awendia si bo bay na na morto na un di e lugarnan ey bon nos hopi hende ta bay nunca mi mira un morto traha ora cu bo drenta den nos consuelo of ta cualkier lugar. Pero nan tin nan sistema moderno awendia cu ta No bo ta prepara bo ta prepara otro. Si bo ta prepara e morto y natural nos tur sa. Sientífikamente ta probá ku bo kurason ta stòp stòp di bati, no tin sirkulashon di sanger mas, pero esei no ta nifiká ku tin sierto sierto kosnan no ta sigui pasobra tin hendenan ku despues tempu ku nan a bai habri habri kelder òf habri graf nan a mira ku e persona su huñanan a krese si pues e tipo di kosnan ta importante anto ora ku sera e kaha ku saka e e morto pa bai misa, si e ta bai misa pa tene un un misa pasobra depende kiko la paga, anto ku ta un response ta haña òf ku ta un requiem òf un misa, anto kaba pa be Santana. Pero e kos ta ku e kaha depende kuantu sèn bo a paga. Pasobra si bo no a paga hopi sèn, nan ta bisa ya oke, bo ta haña un kargadó òf un e hèngselnan. Anto pero ora ku ora ku yega na Santana ta kita nan bèk pa bai pa bai e kos bo ta bo ta haña. Kada bai liso sunu. Si, kada bai sunu. Pero tin un ta ku ta haña e kargadónan pero nan ta buta un krus riba e riba e riba e kaha. Pero eseinan tur ta kosnan ku mester sosodé. Ku mester tin e kosnan ei kla kaba ku e kosnan ei. Anto tambe nan ta kita pasobra bo no a paga, pero si bo ta un hende di un hende di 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 alta sosiedat bo ta bo ta bai ku nan Den den bo den bo den bo graf. Pa kon kon ke sea ta tin hende ta tene kuenta ke diferensia den e tòg e tempu no. Si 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 si. Pa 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 pober òf pa simpel ke kos ta tin diferensia ta hasi diferensia tòg. Si i bo por wak den den ora bo hasi bishita den Santana nan bo ta wak e kèldernan bo ta wak e e grafnan di hendenan ku ta den tera. Di e keldernan. Pero awendia bo ta bo ta perde hopi kos pasobra tin laga nos bisa e parti krematorio. Nan ta bai krima krima e hende. Pero ora ku e morto sali for kas ku e ta bai misa tin hende ta tira awa tras di e morto òf tin ta tira piedra. Anto e. Oyente, bon dia, bo ta di aire. Bon dia, ta e mesun biaha mas atrobe aki. Si. Awor a pita papiando ku hende ku morto ta traha. Mi ta kòrda un biaha mi a bai un entiero, mi kòrda entiero di ken, na e Santana di Parke, esun parti pa bai kaminda ei. Awor nos mas nos a yega einan ora di bini afó, nos a bin trempan pafó, e hendenan a keda den den Santana. Awor mi. Mi ta kòrda ami ke nos a bini pafó mi di ku e esun ku ta huntu ku mi, bo no ta sinti un olor stinki bin pariba? El a para observá observá e di bèrdat den e santana di katóliko ta bin un olor un tiki fastioso, malu, si. Di unda di unda esei ta bin? Di e santana di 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 kos di esun di komo sa? Di so tin dos santana tòg, esun di di Onderlingenhulp en esun di Katoliko pa Rica Minda. Awa esun pa Rica Minda tin un oló tabata bini bo, un oló un tiki basta fastioso tabata bini bo. Ya esei lo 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 nta si ok danki pero ta ta kos ku por pasa pasobra tin bia asta si ora ku nan hinka e moto den un kelder si e kointa bon sera etcetera etcetera bo por bo por nota ku ta tin Tin oló. Pero Jeffrey, Jeffrey una vez acabó tampoco por ta e oló ta prome que Santana pa riba ¿verdad? No, bo por ta tin otro cosa tampoco. Grande muri pa riba prome que Santana. No, pero sí. E loke cu si ban ariba nos a papia riba dje un poco ta ta cu e custumber di antes pa bay riba hopi detaye awor ei e custumber ta cu bibando den un comunidad chikitu hende ta tene cuenta cu otro hopi si abo ta den un tristesa ami no ta hubila ami no ta celebra a yega pasa cu ora mi a conta dos siman pasa cu un hende cu a bin biba na Bonaire a keda straño Ku nan a para un fiesta paso ta tin un morto den pero tabata nos kustumber Sí, sí. tin un morto den bario bo no ta bai tene fiesta pero ta asina ta ta awo awo aki ya si e bario a krese ku ami konosé bo pero abo no konosé esaki nan bo tin bo fiesta bo bisa no si shon muri su asunto ami nada ke ber pero asina e kustumber ta ta asi antes tin un oyente oyente bon dia bo ta den aire. Bon dia Bully. Sí. Ta Bully. Aha. Bully moro. Kada manda un saludo pa Bully. Ablief? Papia numa. Kada kada manda un saludo pa Bully. Ah. Oh si Bully, un saludo pa bo. Nos ta contento di cu bo yama bo mainta. Tur cosa bon? Si, si, te ainda. Cuindamento. Si, conto, si. Paso un bon djasabra. Si, kada manda un saludo pa Bully. Si. Bisa nan. Si, tur cos bon. Manera manera bisa si dus e kustumber ta ta ku den un komunidat chikitu bo ta tene kuenta ku otro ku e proseso di rou tambe ku bo ta bo ta kumpli mas o menos nos ta bisa kumpli ku ku famia òf ku ku hendenan di bario komunidat chikitu ma segun tempu ta bai tur loke nan ku nos ta papia dje ta pasado historia no. Awendia e ta e ta completamente diferente si bo ta bo ta haña cu hende ta bay tene cuenta mucho cu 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 cos morto ta aki banda nan fiesta banda dje. Sí. Bon ta bon ta ya bon por scapa for dje con paso hende por ta hende di bo mes comunidad sali bay biba afo bay studia bay haci kico despues nan ta bini cu otro pensamento cu por ta nan tambe a pasa como mucha cerca nan hende nan na cas di e asunto di cu Compañá hendenan den nan tristesa di malesa te pa murimentu, keseinan, i lokual ku nos konosé awendia komo hospice, no? Nan ta pone e un tiki mas alehá te pa trankilidat di famia ku tur eseinan. Ta kosnan ku a bira moderno. Ke men hopi, hopi siglonan pasá tambe nan tabata ku. Paisnan ku ta tin moda ta balsamá hasta e e morto, no? Sí, sí, sí. Ke mende ke ta wanta bisa kuantu aña. No, aki esnan di e piramidenan di Egipto, toch? Bo ta komprendé? Ke men awendia ku tres kosé pa manera bo bisa yega i bisa ku esaki ta bira komersial. La bira komersial ku ku ta ku e ku e e pensamentu ku ah mi ta skapa e meneer òf e hendenan di tur e tristesa. Nos tin oyente? Oyente, bon dia, bo ta den aire. Bon dia. Bon dia na tur radio escuchanan. Bon dia. Mira, scuchando e programa no, awor di tur mi ta bisa cu morto a bira un negoshi lu, lu, lugro, Lucrativo. Lucrativo. Sí, lugrosamente. Bonita palabra. Sí, pasobra cu awendia cu bo tin un, un, un defunto no, Ta tur cosa placa, manera Arturo a bisa antes nai, un hende muri mainta na di re tari, bo muri anochi na di rao mainta ta siguiente dia tari, ke meni bo tin gasto na e cos nai, pero awoki bo tin cu wanta un defunto den freezer pa un siman, dos siman, famia nan mester bin di unda, bo mester tene fiesta, manera ta fiesta tin, ke cos nai, bo comprende? Pero e costumber bai perdi, pasobra hopi bia mi bai na Colombia, si bo mira na Colombia nan e tradicion cu nos a tin aki nan aki a keda, un hende muri mainta na deretar, anto un di hende out y morto cu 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 cuminda, bibida, te con ay, coffee cu te cu cu oregano nan nan ta parti te con ay un buscuchi, manera nos a haci antes nan. Anto manera Arthur a bisa e bela keda sent'é ocho dia na bisa na lanta mesa ke kone despues ocho dia ma pero e tradishon di nos na e tur a bai pèrdí ku hasta awoki tur kos a bira un luho awoki te hasta krema nos a krema te hasta kima no kima hende awor aki antes na e barbera no barbera hende well bo mundo a desaroyá si anto ami ta bisa semper morto ta un luho. I semper nos mester pensa riba morto, pasobra no tur mester muri. Tin hende bisa, Mi tin miedu di muri, bo tin miedu di muri, pero no tabata disidí. Bon, bon. Sí, esei mi kere trese dilanti. Danki, danki Fenchi. Fenchi ta pone mi kòrda, poko dia mi a topa un hende den un den un negoshi, anto mi a puntr'é, e ta un hende ku ta hasi wega kada bes, mi bisa, eh eh, kontami kon kon kos ta bisa? E ta bisa e ta bisa mi. Seki la kabayo. Mi di un neta pasobra bo ta bon di salu awor. Si bo ta sinti un krekeche lo riska bisa mi koe. Seki la kabayo. No, pero bo ta e tipo di e tipo di ekspreshonnan ei ta ta normal i mi mi por ehèmpel loke Fermin ta tres dilanti ku si bo fayesé hende no put'é den unda mi sa si kiko mi sa si kua mi ta kòrda ku dia ku. Mi tata Libo a fallecé tabata den vakantie, mi tabata na Hulanda, Aubrey tabata na Miami. Anto Pancho, mi sua a bel mi mester tende Libo a fallecé cu bo ta bin entiero. Mi di ta bon, pero e cos aki ta un cos pret, mi ta biba na Elst, nos tabata cu vakantie na Elst. Casá cu mi dos yunan, anto nos a bel Schiphol, punta Schiphol cu tin un lugar cu mi por bay Boneiru ainda. Mi dico, si, tin lugar cu bo por bay, e tempo KLM ta yega Boneiru, bo por yega te Aruba. Pancho, Pancho di, no, pero si bo por yega te Aruba, regla e asunto. Pero m'a bay Schiphol, m'a bay cu e ticket robes. Anto esei ta nifiká ku li bo no ta ke pa mi ta na su entiero. Bo por pensa asina. E, bo por pensa asina. Pero despues ku. Si. Oyente. Oyente bon dia, bo ta den aire. Pero por laga Arthur papia un rato numa. Ya mi ta kibra su, mi ta kibra su. Papia bo, Ivy. Papia numa. E manera locual cu Jeffrey ta trece dilanti, mi ta yam'é danki pasobra ta cosnan cu ta pasando na Boneiru. Ante e cosnan ei ta falta di ken, pero mi ta lag'é den man di Obaldo Antony, anto ke otro muchacho cu Arthur mes tambe. Ok, mi ta lag'é den man pasobra Ta kosnan ku ta pasa, paso ami e wowonan aki ku bichi mester kome, a mira e kosnan ei. Pagando bo pagando mi sèn, ko serio, pa hasi e trabou, e trabou no ta wòrdu hasi. Anto tin masha hopi di e kosnan aki ta pasa ku mi no ta komprendé kon nan ta deskuidá ku sort di e tipo di kosnan ei. Un otro kos mas ku mi ke trese dilanti e asuntu di kremamentu di hende. E kos ei tambe e ta un kos masha kruel. Pasobra ku si ku mi ta kere ku tin un Dios ta eksistí, dikon mi ke pa paso Arthur ta Mi ke pa Arthur splika mi dikon un hende por drenta den su kabes pa bai krem'é. Anto esun di mas duru tin ku tin hende ku no ta pensa mes ku nan tin ku muri un dia. Pero ami for di binti aña pasá ya mi a traha riba e riba mi intiero kaba. Antobra esun ku ta pensa ken ta muri e por wèl lubidá pasobra anto tambe si ken ta si ken ta kere ku Hesus a bini na mundu antobra ami si ta kere ku el a bini na mundu i ku nan hink'é den un graf. Masha danki mi ke tene un kontesta di Obaldo, John i tambe Arthur. Danki mi pero bo sa ami por duna un contesta pasobra e mi no un experto riba e tereno y tampoco mi sa Arthur bo abo ta hopi bon bo sa hopi cos ami e loke mas bin uni ta pa e tocante con e cos ta ta antes anto ya tempo a desaroya. Antes ya nos ta lanta den un comunidad chikito, nos tur conoce otro. Tin un oyente. Oyente, bon dia. Bon dia, dame mes atrobe. Tendendo aki de awor ei no. Mi tin un amigo, mi tin kuné, ami tin mi muri mi ke banda krema mi. E tin ku mi ombu e koya doló, mi tin kuné kua doló, bo a muri ki doló mas bo a sinti. Ah, pero tokante de kremashon ei. Mi ta kere e kos ei a bini, bon, e kos ei no ta na Bonaire aki, pero si bo mira awor aki kon kada famia a atendé ku nan defuntu den Santana, ku nan tin atenshon p'e, anto mi ta kere ku hopi hende ta pidi pa krema nan, pasobra e famia no tin gastu pa tin un kelder, tur aña mester bai ranka yebra, kòrta yebra, fèrs, mantené, hasi tur e kos, hasi un gastu pa nan. Ora bo crema e hende, Ya, ba krem'é mi baña shinishi, bon tin yun gastu mas kuné i famianan ta keda ku yun gastu tampoko despues pa ku e e e defunte. Mi ta kere dor esei hopi mi a skohe pa krema pa ta mas fásil pa e famianan pa futuro ku no mester keda ku mester bai limpia graf, mester fèf graf, mester chapi, mester hasi kos. Pasobra si bo mira den hopi den santana nai e famianan tin hende den djema pero e graf ta deskuidá. Ni dia di tur defuntu ku nan ku nan ta bai limpi'é hasi e kosnan. Mi ta kere esaki, mi ta kere anto ku ta un motibu ku hopi hende ta skohe pa krema. Bon, danki. Pero, pero ami ta bisa den e kaso aki hopi bia mirando kon kon komersio ta drai hopi bia bo ta mira un kos ku ta barat awor aki. Hopi hende ta kai riba dje bai hasié pa barata, e ta bira esun ku ta bira mas karu pasobra mas tantu hende ta e ta pasobra e tin e tin bon akohida e ta e ta bira mas karu ku esun ku otro ku ta tin. Pero bo ta haña ku e krema sene e e kos na kandela ta bini di e hindunan. Esei ta esei na e manera ku nan ta hasié. Sí, anto ku e ku e spiritu, e alma ta sali bai, anto e alma ta keda den keda dualu riba mundu i e esei nos ta haña riba un otro parti ku tambe den un forma na Boneiru tambe bo ta hañ'é ku e alma ta keda, anto bo tin ku kore ku e alma ei. Anto bo ta kuinsa na tira. Tira awa tras di e wagen of tira piedra e e e awa ta pa laba su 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 tur su cosnan Historia. Si anto e piedra ta pa core cu e mal spiritu pa e no keda dualu riba e mundo aki pero esun na Boneiru bo ta haña cu tin comunicacion cu e alma ey via di montamento via di mesita via di owiyo tur e cosnan ey bo por haci ta loke cu nos a haci na Komo meneer di skol mi a partisipá den e tipo di owiyonan ei te ku a bin yen bululu na Boneiru ki ku gobièrnu kai den pa kita e koi no bende e e mesa di owiyo i mas ku tur koi. M'a konosé mi ruman mes tabata traha ku laga nos bisa ku palito ta tin mesita tur e kosnan ei no No, pero den un área muy peligroso así. No ta peligroso abo, ta algo normal. Tur e tur e kosnan ei nos a pasa i banda. Nos por pidi hopi mucha di skol, mi por buska nan bisnan ku bo a usa oito ki spiritu ta tin ei bou. Anto ora ku bel a bati bo mester a bisa bai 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 bo mester a shuye fe shuye fe bai anto ya tin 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 mucha nan a bira malu tambe pero ya nos ta Tur por depende di e ken ta kere den dje Korekto. Un bia mi a bai pa mi mira un hende kiko nan ta hasi e kos era sali fe man pasobra fe ora ke suna mesa e a kuminsa hasi su kone e puntra oye bisa mi ku Tal i tal hende ta gaña mi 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 tanta e hamba rabia hisa mesa aki bisa mi pone mal biba aki den mi puntra si no tanto como bisa si Si. Cosas malo ta tuma lugar no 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 aki den no ta bien haci cos aki pero Arthur nos ta yama bo danki si. Di nada Ubaldo. Un otro ocasion nos lo por lo invita bo pa nos papia, pasobra tin e tog te ainda tin e costumbernan cu a keda di antes. Nos calando den comunidad chikito ainda tin di nos cu ta tene na nos costumbernan, tin nan cu bo a laga bay, pero bibando den un comunidad chikito bo no ta cambia djis pasobra bo ta tempo a cambia. Tempo ta cambia pero hende ta keda. I hende ta bai, su historia ta keda. Ma ta klaro. Oyente, esaki ta haber ku p'e siman aki, te otro siman ku Dios ke. Entrevista ku baluartenan i figuranan markante. Historia di Boneiru dokumenta pa futuro. Ata bo chens pa eduká.